Muzina watati ndira mwana ndira mzimu woyera. Amen. Nanga uyu bwanji Ambuye, nanga uyu bwanji. Petro awafisa Ambuye Yesu. Nanga uyu bwanji. Chimene chikononga mabanja, musembe, dziko ndimaonera kuti nanga uyu bwanji. Mawa tichita chaka cha Pentecost. Kutsika kwa mzimu woyera. Ndipo ma vigils tikuyenera tiyambe madzulo ano. Lero tikumaliza nyengo ya atitha kutero chifukwa tifikitsa pachimake mawa. Koma lero li pamene tikukwangula Pasaka. Pali funso la Petro limene Ambuye afuna tisinkhesinkhe. Ndikulandireni tutsona abale ndi alongo pano pati yankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka la Mulungu wa 7 pa nyengo ino ya Pasaka. Ndipo ndi pa 7 June chaka cha 2025. Mawa toyamba tikuona Paulo wafika ku Roma. Akulalikira mogwira mtima. Wafika chifukwa cha mavuto koma Mulungu akutengera that advantage kumuthandiza kuti alalikire mthenga wake. Nyengo zathu zoyipa Mulungu amazisandutsa zabwino kuti tilemekeze dzina lake. Mawa toyamba akuchokera m'buku la ntchito zathu mutu wa 28 ndime ya 16 kulekeza 20 kudzawerenganso ndime ya 30 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Robert Chirwa kuchokera ku Our Lady of Perpetual Help Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Ndipo salimo yathu akuti anthu olungama adzaona nkhope ya Mulungu. Iyi ndi salimo imene ikuchokera pa mutu wa 11. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane oyera mutu wa 21 ndime ya 20 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Pamene tidalowa mu mzinda wa Roma, Paulo adaloledwa kukhala kwa yekha ndi msilikali womulonda. Patapita masiku atatu, Paulo adasonkhanitsa atsogoleri a Ayuda akomweko. Atasonkhana, iye adawawuza kuti, abale anga, ine ndili kuno ngati mkaidi wochokera ku Yerusalemu, ngakhale sindidalakwire mtundu wathu. Komabe ndinaperekedwa kwa Aroma. Iwo atandifunsa adafuna kundimasula chifukwa sadapeze mlandu woyenera kundiphera. Koma pamene Ayuda adakana, ndidakakamizidwa kupempha kuti mlandu wangawo ndidzagwade kwa mfumu ya ku Roma kuno. Sikuti ndinali ndi kanthu koneneza mtundu wanga ayi, nkuona ndakuyitanani kuti ndilankhule nanu. Pakuti ndamangidwa ndi unyolo uwu chifukwa chokhulupirira chinthu chimene Aisraeli akuyembekeza. Tsono Paulo adakhala zaka ziwiri zathunthu m'nyumba yake yobwereka, ndipo ankalandira bwino lomwe onse obwera kudzamuona. Ankalalika za ufumu wa Mulungu ndi kuphunzitsa za Ambuye Yesu Khristu poyera, popanda wina aliyense womuletsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mumthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndime ya 20 kulekeza 25. Petro adacheuka naona ophunzira uja amene Yesu ankamkonda kwambiri akwatsatira. Iye ndiye ophunzira yemwe uja amene adatsamira pachifuwa cha Yesu pa phwando lotsiriza namfunsa kuti, Ambuye, amene adzakuperekani kwa adani anu ndani? Pamene Petro adaona iyeyo adamfunsa Yesu kuti, Ambuye, nanga uyu bwanji? Yesu adamuwuza kuti, ngati ndikufuna kuti iye akhalebe mpaka ndidzabwerenso, kodi iwe uli nazo kanthu?
iweyo unditsate. Tsono mbiri idamveka pakati pa abale kuti ophunzira uja sadzafa. Komatu Yesu sadamuwuze kuti sadzafa ayi, koma adati, ngati ndikufuna kuti iye akhalebe mpaka nditabweranso, kodi iwo linazo kanthu? Ameneyo ndiye ophunzira uja amene akuchitira umboni zimene zidachitikazo, ndipo ndiye amene adazilemba. Tikudziwa kuti umboni wake wongoona, koma palinso zina zambiri zimenenso ankazichita zikadalembedwa zonsezo. Ndiganiza kuti pa dziko lonse lapansi sipakadaoneka malo okwanira mabuku onse olembedwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mawoyamba tikuona mmene wafikira Paulo ku Roma, kuti Paulo wayenda movutika kwa basi, akhala kumkankhirana, kumsakira zinyawo timatero pa chichewa chathu, kumfunira zoyipa, ampititsa kubwalo ili nabwerera kubwalo ili, mtunda nkumatha mpaka akafika kuti finally nkhani yakafika kwa Kaisara ku Roma kuti amuweruze. Komano mkatikati mwa zonsezo chimene anthu amene amamuzunza ndi kumamponyerana mabwalo mpaka ukafika ku Roma samaona ndi chinthu chimodzi, amamulosera kumene Ambuye Yesu amafuna akalalikire mthenga wabwino. Brothers and sisters, mavuto amene mmadutsamo, imfa imene yakugwerani, demotion imene yakugwerani, kunyazitsidwa kumene kwakugwerani, scandal imene yakugwerani, take it back to Jesus. Like Paul, believe you me, you see light at the end of the tunnel. Petro tsopano wamba kudzimva kuti ndabwereramo, sindipadziwa kuti Ambuye andikhululukira, koma look what he's doing. Immediately he's turning and looking at the beloved apostle, also following Jesus, and he's surprised. Why Jesus this one? Why is he following you? How about him? As we conclude the Easter season, we are reminded that each one of us must mind his own vocation, her own gifts, his or her own talents. Petro samenera so ategeseke kuti nchifukwa chani pa uyuso akutsata Ambuye Yesu Yohane ayi. Amene angonena kuti ine tsopano Ambuye andikhululukira, andipatsanso matsopano, andilenganso matsopano. Forward ever, backward never. Koma kuchedwa nkucheuka nanga uyu bwanji nanga uyu bwanji. Tilipo ena tidalowa nsembe movutikira. Koma pano takangalika nkumati nanga uyu bwanji. Nanga uyu antumiziranji palishi. Nanga uyu antumiziranji ku school. Nanga uyu bwanji wachita izi. Nanga uyu bwanji sali pa chingwe. Ayi. Iweyo Mulungu zimene anakulengera zipolishe bwinobwino, zitamanda nazo Ambuye, zithandiza nazo ena, ukatero olemekeza dzina la Ambuye. Don't waste time kuti nanga uyu bwanji. Alipo ena momwe matekeseka ndi banja lawo, akutekeseka ndi usembe wanzawo, akutekeseka ndi banja lanzawo, akutekeseka ndi usisteri wa ina. Ayi. Nanga uyu bwanji syndrome ichokere patani. Chachiwiri afuna tuonetse kuti ena timaganiza kuti Mulungu ali nafe ngongole. In fact ndisa amene tili ndi ngongole ndi Mulungu. Peter presents most of us. We find it easy to deflect any personal challenge from Jesus by wondering and even worrying what other disciples are doing. Monga ndanenera poumba nkota chimene akutionetsa limene ngakhale maphunziro athu anyengo ya Pasaka ndonena kuti 1, stay in your spiritual lane. Stay in your spiritual business. Stay in your family. Magalimoto pansi ungati mumaona amanena kuti wakumanja ndi wakumanja. Sanena kuti magalimoto odula, magalimoto nonse muyende kumanja. Ka nonse auku muyende kumanzere. The moment ulo walene anzako umachita ngozi. Ngozi zambiri zimene zikuchitika m'mabanja. Ngozi zambiri zimene zikuchitika mu nsembe. Ndiona kuti ambiri timachoka muleni yathu ndikulowa muleni ya wina. So 1, stay in your spiritual lane. Tili ndi mphatso zosiyana-siyana, timampembedza Mulungu mosiyana-siyana. Chimene chimagwira kwa iwe chilimbikire muzilumikizana ndi Mulungu wako. Osatuzinyasidwa kuti asadzopemphera koma ife ayi. 2, comparison will distract our calling. Pabwino mpamene mwayimapo palimbikireni. 3, Jesus deals with each one of us individually. Ambuye sathana nafe chigulugulu ayi. Petro anathana naye ngati Petro. Za Yohane sitinamve, mwinaso Yohane anali ndi zake anathana naye ngati Yohane. Palinso ophunzira ena anathana nawo ngati wo. Ambiri timafuna Mulungu azithana nafe ya chigulugulu. Ayi.
God, Jesus, deals with each one of us individually. Jesus hints at John's future, and that John's future is none of Peter's concern. God has different plans for each one of his followers. Don't assume that somebody is taking it easy, is doing it easy, and you are doing it the harder way. Kuraifende inenkadakhala kuti ndilingada ayabweza ndochita bwino koopsayi aliyense pamene alipo mpabwino komanso mpovuta. Tisaphweketse ntchito ya ena, onyazitsa ntchito ya ena ayi. Potsirizira kupanga chiganizo chofuna kumtsatira Ambuye ndi mu mtima mwangamo. N'chifukwa chake tichepetse miseche. Jesus was warning against gossip and rumors. Ngati mwamvetsera bwino nkhanicha, akuti anthu adanena kuti ayi amene sadzafa. Jesus said, no, I didn't say sadzafa. Mabodza amapha. Mabodza amaononga. Mabodza amagwirira luso. Ngati mwaona nenani kuti ndi ambiri timaona nkupanga ripoti kuti ndi B. Ambiri timaona C nkupanga ripoti kuti ndi D. A should be A. Ambuye sadanene kuti uyu sadzafa. Koma through repeated talking, through repeated invocation yonena kuti uyu sadzafa, akuti mbiri idawanda kuti ophunzira uyu sadzafa. Jesus didn't say that. Ambiri pano tidapanga lebo kuti ndakuba. Osati kuti ndakuba. Koma chifukwa kuti ena adafalitsa mbiri yoti ndakuba. Do with what is given to you and do it nicely. In the end, ndibwereze mawu afatwa nshini. Life is all about a drama. Life is all about stage. Life is all about acting. Akuti ikadzatha drama ya moyo, Ambuye sakafunsa kuti musewero dali ndani, akafunsa kuti musewero mbali imene ndakupatsa udasewera bwanji. Ena musewero la moyo ndife asilikali. Ena musewero la moyo ndife andale. Ena musewero la moyo ndife apolisi. Ena musewero la moyo ndife ansembe. Ena musewero la moyo ndino alimi. Ena musewero la moyo ndina driver. Ena musewero la moyo ndina alonda. Ena musewero la moyo ndino akuki. Ena musewero la moyo ndino tito kamba zambiri. Mulungu pokati weruza sakati mzere wa ansembe ubwere, mzere wa masistere ubwere, mzere wa anesi ubwere. Akafunsa kuti paro ndidakupatsayo dayigwira ntchito motani. So stay in your spiritual lane. Do your part. Polish it and praise the Lord as we wait for the final vindication